Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nibak malam nyang berbahagia nyoe, ulôn tuan akan lôn bahas beberapa masalah terhadap, yaitu masyarakat Aceh nyang hana setuju terhadap masyarakat Rohingya. Wahai saudara lôn sebangsa seiman nyang dimuliakan oleh Allah. Ingat, wahai saudara lôn banmandum, masyarakat Rohingya nyan hai Teungku ureuëng Islam. Seuketika ureuëng Islam hai Teungku dilakée bantu nibak geutanyoe hana tabantu, ho rasa adalah pikeran dan hati nurani geutanyoe. Allahu Akbar. Dan hai Teungku beuna neuteupeue hai Teungku. Geukheun dalam saboh hadis nyang mana hadis tersebut nyang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu an. Kiban geukheun dalam hadis tersebut, barang sigasoe nyang beriman kepada Allah dan beriman yaitu hari akhirnya, hendaklah dia itu berkata dan ataupun diam. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirnya, geukheun lé Nabi, hendaklah dia itu memuliakan tetangganya. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirnya, geukheun lé Nabi, hendaklah dia itu memuliakan tamunya. Tacok saboh keusimpulan, hai Teungku nyang berbahagia. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dianjurkan nibak geutanyoe, geuyue bak geutanyoe adalah yue peumulia jamé. Kenapa peumulia jamé? Karena geutanyoe beriman kepada Allah, keucuali geutanyoe hana meuiman. Nabi mantong geuyue peumulia jamé, hai Teungku. Nyan Rohingya nyan adalah jamé bagi geutanyoe. Wajéb tapeumulia, wajéb tabantu. Maka, hai Teungku, bék takalon daripada ureuëng jih, tapi takalonlah daripada peurintah Allah dan peurintah Nabi. Meunyoe ureuëng kafé tamong keunoe Aceh ka peumulia, di keutika adalah ureuëng Islam geulakée bantu bak geutanyoe hana tabantu, hana tapeumulia. Ho taba pikiran dan rasa adalah kasih sayang geutanyoe sebagai bansa Aceh. Meubiôh hana pikiran Teungku. Kalon hadis nyang kon lôn kheun, tapi Nabi nyang kheun. Keempat, Teungku. Hai Teungku, faedah daripada hadis tersebut adalah, geukheun dalam saboh riwayat teuk, soe-soe mantong nyang teurimong jamé, hai Teungku, nyang mana teumpat jiteurimong jamé nyan, hai Teungku, di keutika jamé nyan geuwoe, nyak hubena peunyakét dalam teumpat nyan Teungku jiteubiet jiseutok jamé nyan. Hubena desya dalam teumpat nyan Teungku nyan jiseutok jamé nyan. Nyan Teungku faedah daripada geutanyoe tateurimong jamé. Nyan Rohingya, nyan adalah jamé Allah. Allah nyang jipeujak keunoe. Allah nyang peubuet keunoe. Pakon? Karena ureuëng Aceh nyoe mulia, bansa nyang gét-gét akai, bansa nyang ité lé donya. Beuna muphom. Dan biôh teuk geukheun lam saboh riwayat lom. Soe-soe mantong nyang peumulia ureuëng kafé dalam saboh teumpat nyan, geujak ureuëng kafé bak teumpat nyan, tapi tapeumulia, beuna neuteupeue nyan desya, peunyakét diba. Nyoe Rohingya ureuëng Islam, hai Teungku, kon ureuëng kafé. Tapi meubiôh hana rasa adalah kasih sayang dalam pikiran geutanyoe. Mantong na takomen nyang kon-kon Teungku. Meunyoe kon Allah nyang peujak keunoe lam saboh nanggroe Aceh, han mungkin adalah Rohingya nyan trok keunoe u Aceh. Karena Allah geuteupeue bahwa Aceh nyoe adalah tanoh aulia. Cuma Aceh nyang bisa bantu awak Rohingya nyan tersebut, hai Teungku nyang mulia. Mudah-mudahan nyan hai Teungku geutanyoe sadar. Sadar terhadap, yaitu masyarakat nyan. Pakiban meunyoe tanyoe teukeudi meunan Teungku singoh, pakiban? Ataupun tapeugah adalah tacok saboh simpulan ureuëng meulaôt, hai Teungku. Masyarakat Aceh meulaôt anyot u nanggroe laén. Deungon seubab tabantu awak Rohingya tersebut, awak nanggroe laén dikalon, "Oh, nyoe ureuëng Aceh, wajéb tabantu cit." Keunapa kon, oh jih watée trok-trok goe laén dibantu lé ureuëng Aceh? Nyan jeuet cit, kon nan takalon. Allah. Allahu Akbar. Dan bacut teuk faedah jih Teungku di keutika geutanyoe dadah tateurimong jamé nyan Teungku. Takalon masyarakat Rohingya, dalam masyarakat nyan na aneuk miet. Nyoe, aneuk miet nyan adalah tacok aneuk miet nyan Teungku taba u dayah. U dayah Aceh taba hingga dia belajar, belajar, belajar hingga jeuet jikeu alim ulama. Iwoe keudeh u nanggroe jih Teungku, disyiarkan adalah ajaran Islam nyang mana kiban dilakukan di nanggroe Aceh, diba keudeh u nanggroe jih Teungku. Pakiban bangga geutanyoe sebagai bansa Aceh. Beutrok keunan tapike hai Teungku mulia nyang dirahmati oleh Allah. Ataupun Teungku surah bèk surah meunan, surah saboh teuk. Iwoe awaknyan u nanggroe jih Teungku, tapuwoe awaknyan u nanggroe jih. Lheueh tajok makanan meumandum Teungku ka siap ka ék tabantu, tapuwoe u nanggroe jih hingga trok nanggroe jih hai Teungku nyang mulia, diceritakan tentang bansa Aceh. Bansa Aceh nyoe bansa nyang göt diceritakan oleh awaknyoe bak tetangga-tetangga jih. Pakiban bangga geutanyoe sebagai bansa Aceh. Hana trok keunan neupike oleh droeneuh. Nyang keunyan makna daripada makna hadis tersebut. Bukon lôn kheun, makna keusimpulan daripada hadis tersebut. La ilaha illallah. Biôh teuk Teungku, nyang na kutôp ilèe malam nyoe kupiôh salah Wahabi siat. Bacut teuk teuntang adalah ureueng nyang yue buka cadar aneuk inong nyan. Adak jeuet neupeugèt saboh video, neulakèe meu'ah dalam media. Bèk sampai ureueng teuk Teungku dibuli droeneuh. Nyang pakon, karena saboh nyang Teungku hana gèt neupeuyue adalah ureueng nyang buka cadar. Nyang nyoe bagi lôn Teungku hana peurasaan cit ureueng nyan. Seandai jih meu'ah, seandai jih kon adalah ahli sunnah wal jamaah nyang yue buka nyan ka habéh ma kuteunak aju. Karena nyan adalah tanyoe saboh bansa, saboh itikeuet ahli sunnah wal jamaah, ha mungkin lôn Teungku adalah bab teumeunak bak malam nyoe. Lôn peugah seucara yaitu kiban kheun lé Nabi, pakiban nyang geukheun oleh Allah teuntang adalah terhadap menerima tamu. Nyan ban hai Teungku. Bacut teuk Teungku, nyoe nyang keu lhèe, nyang terakhir. Di keutika geutanyoe hai bansa Aceh ka tateurimong ureueng nyan, ka, nyoe bagi teungku-teungku dalam gampông nyan ataupun masyarakat dalam gampông nyan. Ka, neukalon lé ureueng nyan. Wahabi peu kon? Karena na lôn baca-baca dalam media, awak Rohingya nyan rata-rata awaknyan Wahabi, Teungku, kon ahli sunnah wal jamaah. Awak mengaku Tuhan di langét, awak mengaku bahwa Abdullah nyan adalah penghuni neraka. Nyan rata-rata adalah Wahabi meunan. Nyan neukalon cit ilèe. Peue Wahabi, peue kon? Meunyoe Wahabi julét ma ju keudeh. Karena pakon? Hana faedah cit awak droeneuh neujok bu, nyan sama lagèe neujok bu keu asèe cit. Nyan apabila Wahabi Teungku. Nyan neukalon cit lé dalam keu doa awaknyan bèk Wahabi, beu saboh itikeuet ngon tamah geutanyoe, yaitu itikeuet ahli sunnah wal jamaah. Nyan, bak nyan payah neukalon cit Teungku. Dalam keu doa bèk Wahabi, beu ahli sunnah wal jamaah. Nyan ban hai Teungku nyang mulia, mudah-mudahan jeuet keu saboh manfaat bagi lôn tuan, umum jih bagi geutanyoe banmandum. Tacok keusimpulan, nyang phôn that adalah kalon daripada hadis Nabi teuntang muliakan jamé. Nyang keudua, lôn harab bagi ureueng nyang pikheun nyang yue buka cadar neupeugèt saboh video, nyang keu lhèe neukalon Wahabi dan neukalon itu adalah awak Rohingya nyan Wahabi peu kon. Ha, ban hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.